In Sardinna che sun deghe biddas in zona rubia. Gavoi est serrada fintzas a su ses de abrile, Santu Predu e Brucei po batòrdighi dies. In Sardinna che tenimus deghe biddas chi sun in zona rubia. Eris si sun azuntos Gavoi, in provìntzia 'e Nùgoro, Santu Predu, in provìntzia 'e Casteddu, e Brucei in sa zona 'e bassu de sa Sardinna. Sas àteras biddas chi dae paritzas dies sun in lockdown sun Sarrocu, Samugheo, Sindia, Bono, Figari, Uri e Putumajore. In Gavoi su sìndigu, Sarvadore Lai, at ammaniadu s'ordinàntzia, a pustis aer bidu sos contàgios a su Covid creschende die in die. An serradu sas iscolas, tzilleris e ristorantes podent solamente cunsinnare in sas domos e non podent colare sos bendidores ambulantes. In Santu Predu su sìndigu Marina Madeddu at serradu sa bidda pro batòrdighi dies, a cumintzare dae oje trinta 'e martzu. In Burcei sos positivos sunt deghennoe e su sìndigu Simone Monni at detzisu de serrare sa bidda, issu puru pro batòrdighi dies. At nadu a sos de s'ANSA, Nos an avisadu chi sos valores de sos positivos chi tenimus in bidda est meda prus mannu de su chi sa leze nat, Dughentoschimbanta positivos cada chentumiza de abitantes nos cussizan sa zona rubia. Aviso a sa zente de Brucei de sighire sas règulas pro sarvare sa salude de totus e pro essire cantu prima dae custa pelea.